قولي. باب في الطلاق السني والطلاق البدعي. En anndi ko fii cergal ngal wonde, maanaa accitugol sonnaajo muuɗum. Huntugol ɓoggol ngol, ɓoggol dewgal ngal hakkunde maɓɓe ngal. O yeetike en wonde ɗum ɗon ka shari'a no newna. Wonde aray wonde hara no waɗɗii. Si lorra kan ɗuuɗii haa tawi wondigal ngal gasataa few, haray waɗɗike accitugol. Wonde aray hara no añaa. Si tawii huunde waddaaɓe no feewi, haray si tawii gorko on añii tun sonnaajo on nii, haray accitugol mo nii tun hino añaa. Wonde aray hino harmi si tawii gooto e maɓɓe añaa oya, gooto e maɓɓe alaa e bonude haqqe oya, maa wonde ɗon woɓɓe no wi'i no harmi, woɓɓe wi'i harmaa. No ara harmugol si tawii sonnaajo on no wondi e ƴiiƴan fiilayeeru, maa ƴiiƴan jibingol, accitugol mo ɗon no harmi. Ƴewti en ko hombo haani accitugol, ko moodibbo on, si naa e alhaaliiji goo. Ɗoo non, kon ngol accitugol ɗon no waawi hara ko laawol no sunna on wiiri non, maanaa no yaminiraa non net. No waawi hara wonaa no yaminiraa non, on tigi moni tun o accita, tawa naa non o haani accitirde. Ko ɗun ngal dambugal ɗoo yewta en, ko dambugal fii cergal sunna e cergal bid'a. En anndi ko wi'etee bid'a, ko kala ko waɗiraa laawun rewirkun Alla, tawa no lunndii sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. At-talaaqu sunniyyu, cergal sunnayankowal, huwa at-talaaqu alladhi waqa'a ala al-wajhi al-mashruu'i alladhi shara'ahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ko cergal yanungal, waɗungal, waɗirngal yeeso lawɗinaango ngon, ngon yeeso ngo Alla e Nelaaɗo mun lawɗiniri, shar'iniri. Maanaa ko cergal waɗirngal no Alla e Nelaaɗo yamiri yo cergal waɗire non. Ngal ɗon woni cergal sunna. Wa dhalika, ɗun honno ɗun wonirta? Bi an yutalliqaha, ko nde o accitata mo talqatan, accitande, wahidatan, wootere pet. Fi tuhrin, hara ko e nder laaɓal, tawa sonnaajo on no laaɓi. Lam yujami'ha fihi, tawa o yiidaali e sonnaajo on e ndaɗɗudi e nder ngal laaɓal ɗon. So accitiima nden accitande wootere, tawa sonnaajo on no yi'unoo ƴiiƴan laaɓiti, ɓe yiidaali batte ko o laaɓiti ɗon kon, wa yatrukuha, o tertoo mo ɗon, hatta tanqadiya iddatuha, haa edda makko on lanna few, si tawi o miijaaki artirgol. Hara naa yo jokkintin mo kadi cergal e hoore himo eddini. Maanaa mun, yo taw hara himo laaɓi, go'o. Yo taw ngal laaɓal ɗon ɓe yiidaali e maggal, ɗiɗi. Yo taw accitande nden ko nde wootere pet, tati. Yo taw hara o jokkintinaali mo kadi accutugol goo e nder edda on, nayi. Ɗiɗo nayi si tawi timmi, haray woni accitande sunna. Fa hada talaqun sunniyun, ɗum ɗo ko cergal sunnayankowal. Min jihatil adadi, telen ka limoore gootal. Bi haythu innahu tallaqaha wahidatan, tawde nokku o accitii mo accitande wootere, thumma tarakaha, refti o tertii mo ɗon, hatta inqadat iddatuha, haa edda makko on timmi. Wa sunniyun, nden accitan ɗon kadi ko nde sunniyankoore, min jihatil waqti, telen ka fewndo, ka waqtu, haythu, nokku, haythu an tallaqaha, na'i, haythu an tallaqaha, imma min haythu innahu tallaqaha aw haythu an tallaqaha. Haythu nokku innahu no kanko tallaqaha o accitii mo fi tuhurin e laaɓal lam yusibha fihi o memaali mo e ngal laaɓal ɗon. Aw haythu nokku an tallaqaha ko acciti mo في طهر, ko e laaɓal, لم يصبها فيه, o memaano mo e ngal laaɓal ɗon. Ka wagutu o hawrondiri e sunna, ka limoore o hawrondiri e sunna. لقوله تعالى, sabu konngol Alla toowɗo on ka o wi'i, يا أيها النبي, ko an yo annabiijo on, إذا طلقتم النساء, si tawii on accitii sonnaaɓe mon ɓen, ma maana so on faalaama ɓe accitugol, فطلقوهن, accitee ɓe, لعدتهن, ka eddaaji maɓɓe. قال ابن مسعود, Abdullah ibn Mas'ud on maaki, رضي الله عنه, yo Allah weltano mo, في معنى الآية الكريمة, e maana o aaya ɗoo, sabu aaya on, be o ndaare no o faamora moƴƴi, naa ko feeñi e makko kon ɗoo woni ko faandaa. Naa si on accitii sonnaaɓe ɓen, accitee ɓe ka eddaaji maɓɓe. Ii, ko non enen ko faameten ɗoo, haray ko himo eddini, accitaa mo non e nder edda on. Naa ɗum faandaa. Ibnu Mas'ud o wi'i, ko honɗum faandaa ɗoo? يعني, ko faandaa ɗoo, طاهرات, hara ko ɓe laaɓuɓe, من غير جماع, hara yiidigal heɓaaki e ngal laaɓal ɗon. وقال علي, Ali wi'i, رضي الله عنه, yo Allah weltano mo, لو أن الناس, si tawino yimɓe ɓen, أخذوا, ɓe ƴettiino, بما أمر الله به, ko Allah yamiri kon, من الطلاق, e cergal, ما أتبع, jokkintinnataano, رجل, gorko, نفسه, wonkii makko kin, امرأة, sonnaajo, أبدا, haa poomaa. Seydina Ali o maaki, si tawino hara yimɓe ɓen jokkuno ko Allah yamiri ɓe kon ka accitugol, hay gooto accitataano sonnaajo o niisa. يقال أتبع الرجل نفسه المرأة. Gorko on jokkintinni wonkii mun kin sonnaajo on, maanaa o niisiti ko accannoo mo. Mo miijitoo tun fii makko. Ugginona. Ko honɗum? Na hay fuy. Na hay fuy. Jemma waalo yiltondira, taƴa foofaango. Ko honɗum waɗi? Ah, problèmeji aduna tun. Hara aani no niisi fii makko, salamu aleykum, ene docteur, on tigi accitiino jooni waɗi huunde kaari, haray ko honɗum on tigi watta ɗon haa o daganoo mo? Gasata. Hay so on tigi hooray, gasata. Kono woɓɓe inni lan, si tawi on tigi waɗi huunde kaari, huunde kaari, haray ɗon waa gasude, gasata. Awa, awa. Muskila. Sayyidina Ali, si tawi o wiino hara ɓay jooni si on tigi accii sonnaajo on, hara nde mo accita mo, himo laaɓi. O anndi ɗoo, hay so on tigi sonkide sonnaajo on, sonnaajo on faalaama acciteede, on tigi ndaari tawi fewndo sonnaajo on no wondi e ƴiiƴan, o inna gasi accu ɗon. Accitan, mi faalaaka ma, jonni tan hoore an. Si tawi ka gorko, ko a ɓiɗɗo gorko, awa jonni tan non hoore an ɗoo. Diwan gaɓɓude. Yahoya haa ɗum waltoo few, yaha sonnaajo sikka a alhaali on lannii no yejjiteede. Tawa mo anndi kanko, ko hay o accita, mo anndi fen ɗon himo fiili. O waɗa étude hakkunde ɗon e o laaɓugol. O miijitoo, o naɓa, o artira, miijitoo ma alaat, si mi accitii o, ko honno wa'ata, honno ɓiɓɓe ɓen, ko honno ɗum ɗum ɗo. Haa o anndi e nder o tan ɗo, haray no gasa ɓi conseiller ɓe ko yeetoo mo, kan kadi haqqille makko ɗum miijitoyke. Ɗon décision mo ƴettoy wo, haray ko décision ƴettaaɗo e hoore étude, e hoore miijitagol moƴƴi, e hoore luggingol miijo, ɗon on tigi yaawataa niisoyde. Kono décision ƴettaaɗo ɗon e ɗon, ko wiyetee ko raddatul réaction, waɗi ko metti tun, ŋata yotto, ñoƴƴe tun wiya tak, tongi niisugol wo ko wongol seeɗa. O wi'i ɗo kanko Ali, ko honno Alla yamiri yo aaden accitu sonnaajo mum? O wi'i, يطلقها, o accita mo, تطليقة, accitande wootere, ثم يدعها, refti o tertoo mo ɗon, ما بينها, ko woni hakkunde sonnaajo on, وبين أن تحيض ثلاثا, hakkunde o fiilagol laabi tati. O accita mo gootal. Tawa himo fiilinoo laabi ɓe yiidaali e ngal laaɓal ɗon. O tertoo mo ɗon kadi hara o jokkintinaali mo ɗon kadi cergal goo, accitande goo, haa tuma o fiili, o laaɓi, o fiili, o laaɓi, o fiiloyi, o laaɓoyi. Hakkunde ɗoo fow si tawi o niisitaali, ɗoo haray no tangina hannde kadi o niisitataa. فإن شاء راجعها. Si mo faalaa non e nder ɗum ɗon o artira mo. Si tawii o faalaaka, si ɗun ɗon timmi, fiilayeeruuji tati, ɗoo haray yonii ko on tigi miijitoo, yonii ko on tigi diisinoo, yonii ko on tigi ndaara piiji ɗin. Yaani, ko o faandi ɗoo, ما دامت في العدة, fanni himo nder edda on. وذلك, ɗun ɗoo, أن الله, wonde Alla, أعطى, o jonni, المطلق, accutuɗo on, فرصة, yolnde, occasion, يتمكن فيها, himo no himindoo e mun, himo no newanoo mo e muɗum, himo waawa e nder on occasion ɗon, nden yolnde ɗon, من مراجعة زوجته, artirgol ɓeyngu makko. Lewru lebbi ɗiɗi tun, o yi'oya alhaali on, he, o si mi accitii, o si yahii ɗoo jooni, ko honno mi watta? Koye ɓikkoy ɗoo. Maa bolondaa on aray na menen men jeejaama. O yahataa. Tawa kanko tigi o ni sino, ko bolondaa on wo ɗoo, wo ɓe jeejaa lan, wo kamɓe ɓe wakkilaaki. Hara on tigi tigi no to faala, wakkilaaki kañum tigi, kono faamina, awa ko bolondaa woni mo ñoƴƴude, kono hara ko faalaaɗo ñoƴƴaa. Ɗoo haray o uddani hoore makko yolnde nden. Alla no accanno mo ɗon espace. وهو, ɗun ɗoo, وهو, ɗun, من لم يستغرق, ko mo yoolaali, gaynaali, ما له, ko woodani mo kon, من عدد الطلاق, immorde e limooreeji cerle ɗen dey. Ko on jonna on espace ɗoo. Ko si on tigi gaynaali ko Alla okkunoo mo kon e limoore cergal. الطلاق مرتان. Ko si tawii ɗin ɗon مرتان on lannaali. وهي, tawa debbo on kadi, لا تزال, seeraali, في العدة, himo e nder edda on. فإذا استنفد, si tawii non o hunni, o gayni, o ɓirti, ما له, ko o marnoo kon, من عدد الطلاق, immorde e limooreeji cerle ɗen, فقد أغلق, haray o uddi, o fermi, o soki, عن نفسه, gaa e hoore makko nden, باب الرجعة, dambugal artirgol. Si tawii non hari o accitii fow, Allahu akbar. Ko kanko fermi dambugal ngal, himo yaasi. Alaa no naatira hannde kadi. Alaa mo o fela. Alla okkino mo tati. Ɗiɗi accita artira. Kanko ɗum fow o consomme ɗum nde wootere. On non lanni hannde kadi. No yurmi. Woy, والطلاق البدعي, cergal bidi'ayankowal, هو, ngal ɗon woni, الذي, ngal cergal, يوقعه, no liɓa ngal, no waɗa ngal, صاحبه, jom maggal, على الوجه المحرم, e yeeso harminaango. Ko seeroowo on seerirgol no harmiri, haray woni bid'a. وذلك, ɗum, بأن يطلقها ثلاثا بلفظ واحد. Wa jooni so accitii mo accitalle tati, kono ko konngol gootol. O inna mi accitii ma tati. Ko bid'a. أو يطلقها وهي حائض أو نفساء. Maa o accita sonnaajo on, tawa sonnaajo on no wondi e fiilayeeru, maa no wondi e ƴiiƴan jibingol. أو يطلقها في طهر وطئها فيه ولم يتبين حملها. Maa o accita mo e nder laaɓal, kono ɓe yiidiino e ngal laaɓal ɗon, anndaaki si o ƴettuno reedu e nder ko ɓe yiidi ɗon kon. Ɗoo, ɗii ɗoo nooneeji fof majji ko bid'a. والنوع الأول يسمى بدعيا في العدد. Noone arano on no wi'ee ko bid'a ka limoore, wi'ugol mi accitii ma tati. Ko haanno ko mi accitii ma gootal. Yahoya haa kadi so o bonni o inna mi accitii ma kadi fahin gootal, wona ɗiɗi. Yaha haa o inna mi accitii ma gootal, inne ndeya ñande gonngal. Oya tuma kadi gonngal. Ɗoo kadi gonngal. Kono wi'ugol mi accitii ma tati, konngol gootol, ɗon o waɗi bid'a ka limoore. والنوع الثاني, noone ɗimmo on, بدعي في الوقت, on ɗon ko bid'a ka fewndo. So accitii mo tawa mo wondi e ƴiiƴan fiilayeeru, maa ƴiiƴan jibingol, maa e laaɓal, kono ɓe yiidi e laaɓal ngal, anndaaki non tawa si o ƴettuno reedu maa si o ƴettaano reedu. E nden yiidande ɗon. Ɗum ɗoo ko fewndo on, ko ɗon o bonni. Tawa ko ɗo, to ko limoore nden o bonniri. Ɗoo ko fewndo on o bonniri, zaman on. والبدعي في العدد يحرمها عليه. O bidi'a non ka limoore harminay sonnaajo on e hoore makko kanko accutuɗo mo on, حتى تنكح زوجا غيره, haa tuma gorko goo njomboy mo, maa no o wi'iri ɗoo ni kanko tuma o njomboy gorko goo. لقوله تعالى, sabu konngol Alla towɗo on ka o wi'i, فإن طلقها, si o accitii mo, يعني, ko faandaa ɗoo, الثالثة, accitannde tammere nden, فلا تحل له, o dagitantaako mo, حتى تنكح زوجا غيره, haa tuma gorko goɗɗo goo njombi mo, maa tuma o njomboy gorko goo. Ɗum ɗoo, jumhuur en ko ɗum ɗoo yaari. Ko mas'ala yeddondiraa ɗum moƴƴi non o ñoggi ɗoo. Wi'ugol ɓeyngu mum, "Mi accitii ma tati." Hara tati on ka konngol, naa accitalle ɗen. Ko jelu kontetee? جمهور العلماء بما فيهم الأئمة الأربعة. Ɓee ɗoo fof inni tati ko tati. E sahaabaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen kadi ko ɗum ɗoo ɓe wi'i. Daliiji ɗin no ɗuuɗi, wi'aama tati ko tati. Imam Ahmad no jogii riwaaya, ahlu hadis ɗo buy no tawti ɗon. Sheikhul Islam Ibnu Taymiyata, Ibnul Qayyim, Sheikhul Albani, Imam Shawkani, e waaɓe no ɓen wa'i minal muhaqqiqiina, ɓee ɗoo no sembini on ɗon riwaaya wonde tati on ko gootal kontetee. Si on tigi wowlo wi'i ko tati, ko gootal. Ɓe jogii dalil feeñuɗo on, ɓe wi'i kon fewndo Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, ɓe wi'i, "كان طلاق الثلاث واحدة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي عهد أبي بكر، وفي شطر من خلافة عمر، حتى استكثر فيه الناس، وقال عمر: قد استعجل الناس في شيء كان لهم فيه أناة، فهلا أمضيناه عليهم فأمضاه." Ɗoo no firiraa non, no ɗuuɗi moƴƴi no firiraa non. Ɓeya kan ɓe wi'i jooni wo accitalle tati, wi'ugol mi accitii tati. Fewndo Nelaaɗo e fewndo Abubakar e feccere goo e lontal Umar, hari ko gootal kontetee. Haa Umar inni, "Hee, ɓee yimɓe hawjanii huunde." Hari hiɓe marno non occasion e no ɓe nenniranee. Jooni non ɓay ɓe hawjanii ɗum, ɓe ɗuɗɗinii jooni, jooni waɗanen ɓe ɗum. O woni jooni mo wi'i tati ko tati. Kono jumhuur en wi'i naa non firirtee, naa non maana on yaari few. Ko bi maana ko wi'etee ɗoo jooni, الطلاق الثلاث, mi accitii ma tati, fewndo Nelaaɗo, hari ko gootal wonte, hari ko goɗɗo wi'ata ko mi accitii ma gootal. Hari ɗo alaa toon wi'ugol mi accitii tati, mi accitii tati. Fewndo Abubakar men, haa e fuɗɗagol lontal Sayyidina Umar, hari naanaa yimɓe wi'ata accitii tati. Hari ko gootal gootal tun accitete. Jooni non ɓay fewti Sayyidina Umar, yimɓe ɓen jooni ɓe waɗi tasahul e accitugol ngol, ɓe accitira n'importe qui. Ɓe wi'a jooni, "Mi accitii ma tati, mi accitii ma tati." On tuma to Umar ina wa jooni, mo wi'i tati ko tati. Fii yo ɗum ɗon nanondiri hadiisaaji luttuɗi ɗin, kamɓe ɓe wi'i ko non waawata waɗirde ta'awil. Oo ɗoo masala no jeyaa e masalaaji ɗi tawata a janngay e defte haa maapodaa e hoore maa, yaltaa, omba deftere nden wi'a ene, ko honɗum mi jokkata? Hombo jogii goonga? Fayda ronka anndude few. Kono min ko mi hooli, mi gomɗini kon, si on tigi anniike ko o wi'i tati kon, ko fii wota ɓe yiidu few, taƴugol fes, ko tati, lannii tati. Amma si on tigi wowliri tati on tun mone, o faalaaka, na wonde makko faale taƴugol dewgal ngal few hakkunde maɓɓe, kono hakken ko o moni kon, o wi'a tun, "Mi accitii mo tati." Sikkugol si o wi'i o accitii mo tati, ɗum haray, yani oya hulay, kono haray mo waawi mo artiroyde. Si ko ɗon haray tati on ko kontetee ko gootal. Ɓay ko gootal o annii, o anniyaaki tati fii taƴugol dewgal ngal few. Ɗum ɗon, mi tanƴini waawata hawtugol hakkunde dalilji ɗin. O wi'i, والبدعي في الوقت, Amma cergal bid'ayankowal ngal ka nder waqtu, yustahabbu lahu an yuraji'aha minhu. Haray no yiɗanaama gorko kanko accituɗo on nde o artirta mo e nden accitande ɗon e on bid'a ɗon. Ɗum woni accitugol mo fewndo ka o wondi e ƴiiƴan, imma fiilayeeru, maa ƴiiƴan jibingol, maa e laaɓal ngal o yiidi e makko e mum, tawa anndaaki si tawii o ƴettuno reedu en e nden yiidande ɗon. Yo artir mo. Li hadis Ibn Umara radiyallahu anhu, sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli on, wonde innahu no kanko tallaqa imra'atahu, o accitino sonnaajo makko on, wa hiya haa'idun, tawi sonnaajo on no wondi e ƴiiƴan fiilayeeru. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi muraja'atiha, Nelaaɗo yamiri mo yo arti sonnaajo on. Nelaaɗo wi'i ben makko, murhu fal yuraji'ha, summa yumsikuha hatta tathura, summa tahid, summa tathur, summa in sha'a tallaqa, summa in sha'a amsaka, wa in sha'a tallaqa, fa tilka al idda allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa. Nelaaɗo wi'i ben makko, Omar, wi'i yeeto mo yo artir sonnaajo on. O wonda e makko ɗon haa sonnaajo on laaɓa. O wonda e makko ɗon haa sonnaajo on fiiloyoo kadi. Si o laaɓoyi e ndun fiilayeeru, si mo faalaa, yo jogito mo. Si mo faalaa, yo accutu. Ko oo ɗoo edda Alla yamiri yo sonnaaɓe ɓen accite e muuɗum. Oo ɗoo hadiis rawahul jamaatu, ko filli mo ko dental ngal, ɗum ko joomiraaɓe sunnaaji ɓen nayo, e Imam Ahmad, e sheykhu ɓen ɗiɗo, Imamul Bukhari e Imam Muslim. Wa idha raja'aha wajaba alayhi imsakuha hatta tathura. Si o artirii mo, no waɗɗii yo wondu e makko ɗon haa tuma o laaɓi. Thumma in sha'a tallaqa, si mo faalaa on tuma ɗon o accita mo ka o laaɓi ɗon. Yarli kadi o wonta ɗon kadi haa o fiiloyoo. Woɓɓe wi'i no nas hadiisi goɗɗo goo no ardi non, thumma yumsikuha hatta tathura. Summa tahiidu, summa tathur. Summa in sha'a amsaka, wa in sha'a tallaqa. Woɓɓe inni o, si tawi o laaɓi tun, e ɗan ƴiiƴan non haray si mo faalaa mo waawi mo accitude, kono hara ɓe yiidaali non e laaɓal ngal. Wa yahrumu ala zawji, no harmani moodibbo on, an yutalliqa, nde o accitata, talaqan bid'iyyan, accitande bid'ayankoore. No harmi e makko. Sawa'un, foti non, fil adadi, ko bid'a on ka limoore, awil waqti, maa hara ko bid'a on ka waqtu, ka fewndo. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Alla towɗo on ka o wi'i, الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Cergal ko laawi ɗiɗi. Si on tigi seeri laawi ɗiɗi, ko imma o jogitora no moƴƴiri, maa o accitira no labira. Si on tigi timminiri ɗi on, haray mo suɓina hannde kadi, yo jogito mo no moƴƴiri dey. Si naa ɗum, yo accito mo ɗon, haray gasi, waɗa o tasrih, ɗon haray lanniigoy. Wa li qawlihi ta'ala, e sabu konngol Alla towɗo on ka o wi'i, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Ko an yo Nulaaɗo Alla, si tawi on acciti o, ɗo waɗi khitaabu on gooto, يا أيها النبي. Kono nde wonno, wano usuliyankooɓe ɓen tabintiniri, خطاب النبي خطاب لأمته إلا إذا ورد ما يدل على تخصيصه. Nelaaɗo si yewtaama yewtere, haray yewtere nden, hay si ko e makko tuggi, kono haray ko mofte makko ɗen fow yewtaa. Fannin en heɓaali dalil ko hollata wonde ɗum ɗoo ko Nelaaɗo tun woni ko faandaa. Ko ɗum waɗi ɗoo, o yiltoyi, "إذا طلقتم." O wi'aali, "إذا طلقت." Nelaaɗo, si a seerii. O wi'i, Nelaaɗo, ko an yo Nulaaɗo on, si on accitii. O wattini Nulaaɗo on e mofte mun ɗen. Si on accitii sonnaaɓe ɓen, accitee ɓe ka eddaaji maɓɓe, yaani accitee ɓe hara hiɓe laaɓi. Ay طاهرات من غير جماع, haray ɓe laaɓi, tawa ngal laaɓal ɗon kadi yiidigal yanaali e mum. ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا طلق امرأته ثلاثا. Saanga hewtunoo Nulaaɗo, o humpitii wonde gorko goo, o accitii sonnaajo makko on tati. Konngol gootol, maa ɗun tati, ko wi'etee Rukaana o wi'etee. Ɗoo kadi haala buy ko hombo woni on, ko Rukaana kaa ko hombo? Ko qissaaji ɗiɗi kaa ko qissa gooto? Riwaaya goo wi'i o accutu mo accitannde wootere kono konnguɗi tati. Yani o wi'i tati. Riwaaya goo wi'i o accutu mo accitannde tati e jooɗannde wootere. Ɓaawo ɗun hewti Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, Nelaaɗo seytini moƴƴi. Seytini. Qaala, o maaki, "أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟" Riwaaya goo, "أنا بين ظهرانيكم." Ene deftere Alla nden fijirte, miɗo hakkunde mooɗon, miɗo wuuri, miɗo hakkunde mon ɗoo kadi fijiron deftere Alla nden. Maanaa mun, lunndoɗon deftere Alla nden, no deftere Alla nden wiiri yo on accitir rewɓe ɓen non, accon ɗun ɗon, accitiron no faalɗon woo. Hay miɗo hakkunde mon taho. Seytini. وكان عمر إذا أتي برجل طلق ثلاثا أوجعه ضربا. Sayyidina Umaru woniino, so addanaama gorko accituɗo tati konngol gootol, o muusinay mo piggal, أوجعه, o muusinay mo ضربا piggal, o piyay mo haa muusa. ولما ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أن ابن عمر طلق امرأته وهي حائض تغيظ وأمره بمراجعتها. Saanga jantanoo ka Nelaaɗo, o humpitaa wonde Abdullahi ibn Umar accitii sonnaajo makko on, tawi le on sonnaajo on de ƴiiƴan fiilayeeru, تغيظ, o tikki, غيظ. O seytini, o moni, o yamiri mo, inni, "Artiri mo, artiri mo." O artiri mo. Ɗoo kadi, so on tigi accitii mo, tawa ko mo wonde fiilayru maa mo jibini, mo wonde ƴiiƴan jibingol, kontete kaa kontetaake? Ɗoo kadi no yeddondira haa ƴettooɓe ko zaahiru on, ɓe wi'i kontetaake. Ɓay ɓe wi'i Nelaaɗo no maaki, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Mo waɗi ko men yamiraa mo, haray ɗun ɗon kontetaake. Ɓe wi'i, "الطلاق في زمن الحيض والنفاس ليس من أمر النبي صلى الله عليه وسلم، إذن فهو مردود." Kono ɓay Nelaaɗo maakanno Abdullah ibn Umar, o wi'i Umar, "مره فليراجعها، المراجعة لا تكون إلا بعد طلاق معتد به." O wi'i, "Artir mo, artirgol ko si yahi." Holli wonde yahi, accitannde nden kontaama. كل ذلك, ɗun ɗoo fof, مما يدل, ko ko tinndinta, على وجوب التقيد, waɗɗagol tonngoragol, بأحكام الطلاق, ka ɲaawooje cergal, عددا ووقتا, limoore nden e waqtu on, fewndo on. Taqayyudu ko jogitagol, tonngorgol, gollitirgol, farlugol e hoore muuɗum. Ɲaawooje cergal ɗen, on tigi ndaara limoore nden, hara ko ko sariya on wi'i kon beru limoore nden, ko ɗun o waɗi. Fewndo ka sariya on newni kadi yo accitu ɗun, hara ko fewndo on o acciti, naa yo accitu fewndo o faalaa woo. وتجنب الطلاق المحرم, e woɗɗitagol cergal harminaangal ngal, في العدد, ka limoore, أو الوقت, maa ka fewndo. ولكن كثيرا من الرجال, kono ko heewi kon e worɓe ɓen, لا يفقهون ذلك, ɓe faamataa ɗun. Si seytaane on yani, أو لا يهتمون به, maa hara ɓe himmiraa ɗun, hakkitannde maɓɓe alaa, hiɓe anndi koy, kono ɓe haajaaka. فيقعون في الحرج والندامة, ɓe yanoya non e ɓitteende, ɓe yana e niise kadi. ويلتمسون بعد ذلك المخارج, ɓe wona non e ɗaɓɓutugol hannde kadi memugol ɗaɓɓita, iltimas, memugol ɗaɓɓita yaltirɗe, مما وقعوا فيه, ko ɓe yani e mun kon. E wallahi hari mi seytin. He ndaaron ustaas, hari naande ma miɗo anndinoo ɗun. O he, ko waɗan ko metti, min hari o woo alan yeddude o, kono o daro o seeka mi dolokke on. Tawi mi anndaa ko ɗun tuma min mi accitii mo tati. He ustaas, haray, wallahi, ɓikkoy koy, wallahi, yumma ngen ɓeyni o ko bee mi artira mo. Wallahi, haray, ɗo, haray ɗo no watta soogeeje mo ɗon haray. Ko ɗum yani, ɓe ɗaɓɓa no nganto, ɓe toon, si tawi ɓe ɗo noon no gasande kadi ɗon ɗon haare, ɓe ɗo kadi na faami, ɓe acci. E ka Oustaz Ndiare, ɓen no ɗaati, ɓen no wayi ɗo, ɓen ɓe ko faamondirte, ɓen docteur en, ɓe faamata fus. Janngi kono ɓe, kamɓe satti no haa feƴƴiti. Ko ɓe wona ɓe haa ɓe lanndoɗaa, ɓen no kadi no, ko min anndi ko menen, mbele ko min janngi ko non ɗon ka, maa ka ɓe da'awa ɓen to, ɓe tarbiya. Tarbiya ɓe ɓurta yurmeede. Kono yi lanndo oɗo, lanndo oɗo, lanndo oɗo, wona e ɗaɓɓugol wonde haa fena. E nder muɗum ton, min hee, min mi sikki goy, mi naatati mi wolno goy, mi tanƴini, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, he? Ɗum woni yaltamis al makharij. An ko an ɓittini hoore maaɗa, ukkuɗa hoore maaɗa, waɗa kolombowal ka daande ma, wona non e ɗum mannagol. Min ɗo mo ari, waɗi ɗum ari tawi lan, si Allah jaɓi, fatwa on o tawa no wuli kati. O wi, "Wa yuhrijuna al muftin." Ɓe wonna nge ɓittingol waɗooɓe fatwa ɓe. Hein? Yimɓe jiiɗoɗi ɓiɓɓe njowo. Wallahi hey, o hay, mi hay o hajjoyino. Himo buumi kadi. Yimɓe makko ɓe yiɗaa ko o buumi kon. So mi accitii mo ɗo jooni, o yahii to no gasa ɓe ittina mo ko o buumi kon. Won e addi sifa koye nganto, ɓe ɓittina on tigi. Tawa ko problème. Wa kullu dhalika, ɗum ɗo fof, min jarra'i tala'ubi bi kitabillah. Ɗum ɗo fof ko fijirgol deftere Allah nden pooɗi. Ko ɗum ɗo fof ko pooɗi ɗum ɗo, jarra, ko pooɗi ɗum ɗo. Ko fijirgol deftere Allah nden. Sa wanno ko deftere Allah nden wi ko jokkuɗaa ɗum, a yanta ɗe riise ɗo. Wa ba'du rijal, yoga e worɓe ɓen, yaj'alu talaqa, ɓe waɗa e cergal ngal silahan, ko arme, ko aala, ko jogoramme, yuhaddidu bihi zawjatahu, himo hulɓinira ɗum ɓeyngu makko. Sa accaali mi accitete goy. Sa waɗi ɗum, sa fellike ɗum, mi accitete. Sa yehi ɗo, mi accitete. Mi accitete. Ko ɗum woni, ɗum woni loyru ndu. Ɗum ɗon o terrorisirta sonnaajo on. Ida arada ilzamaha bi shay'in, so faalama waɗɗinde mo huunde, o wi'a, si a waɗaali huunde kadi ɗo mi accitete. Aw man'aha min shay'in, ma haɗugol mo huunde, si a waɗi huunde kadi, sa yahi toon ɗo mi accitete. Sa waɗi ɗum ɗo mi accitete. Yani accitete on ko ɗum ɗon woni loyru ndu. Wa ba'du, yoga e maɓɓe, yaj'aluhu mahallal yamini, woɓɓe waɗa cergal ngal nokku woondoore, fi ta'amulihi, ka gollondire makko, wa muhadathati, e ka yewtere makko, ma annas, wonde yimɓe. Si ko fenaande, yo mi accitu ɓeyngu am. Si ko fenaande, hara yo won ɓeyngu am seeri. Si ko fenaande, yo mi perdu ɓeyngu am. Si ko fenaande, en waɗi huunde kadi ɓeyngu am. Ɗum ɗo enen ɗuuɗiɗaa ga, kono Arabu ɓen, he, ko ɗum ɓe wondirta. Wa talaqi imra'ati, mi woondiri accitugol ɓeyngu am. Si miɗo fenane, yo taw hara mi accitii ɓeyngu am. Hara ko ɗum non woni, yoni fii woondugol hakkunde mun e yimɓe ɓen. E yewtereeji ɗin fof ko ɗum non woni, ko ɗum joni, ko ɗum non ko fii cergal ngal. Falyattaqillaha haula, yo ɓee ɗo hulu Allah goy. Wa yub'idu, ɓe woɗɗintinna, an alsinatihim, ɓerɗe maɓɓe ɗen, e ɗenɗe maɓɓe ɗen, attafawwuha, wowlugol, bittalaqi, cergal. Yo ɓe woɗɗintin ɗenɗe maɓɓe ɗen. Yo ɗenɗe maɓɓe ɗen ɗaɓɓu ko wowla, haranaa ɗum. Illa inda alhajati ilayhi, sina hara on tigi heɓi haaju e cergal ngal. Tawa feere alaa. Tawa on tigi waɗi ɗum fijirɗum. Wa fi waqtihi, tawa kadi ko fewndo cergal ngal haani waɗde. Wa adadihi, hara kadi ko limoore cergal ko haani kon. Al muhaddadayni, dottaare ɗiɗi. No anndaa ko fewndo honde on tigi accita sonnaajo mum, no anndaa kadi ko jelu. On tigi watta qayyude ɗum ɗo. Wa alfazu talaqi tanqasimu ila qismayn. Konnguɗi cergal ɗin no waɗi pecce ɗiɗi. Al qismul awwalu, feccere aranere nden, alfazun sarihatun, ko konnguɗi laaɓuɗi pos, ko ɗi gollitirte ko fii accitugol sonnaajo tun. Wa hiya al alfazul mawdu'atu lahu, ko ɗum woni ko konnguɗi, ko ɗi walliniraa ko fii cergal. Ɗin ɗon sharia on waɗi wi'i fii accitugol ngol, ko ngol konngol ɗo wowletee. Allati la tahtamilu ghayrahu, ɗin konnguɗi ɗi tawata ɗi jogaaki ma'ana goɗɗo goo sinaa fii cergal tun. Wa hiya, ɗin non woni, lafzu talaqi wa ma tasarrafa minhu, ko konngol at-talaqu, e ko seekaa e ngol konngol kon. Anndi no sirtee e konngol lasliwol ngol binndeere nden, no sirtee ɗon ɓokko e calɗi. At-talaq. Anti taaliqun, mutallaqatun. Tallaqtuki. Anti mutallaqatun. Anti taaliqun. Ɗum woni وما تصرف فيه. ألزمتك الطلاق من فعل ماض كطلقتك، واسم فاعل كأنت طالق، واسم المفعول كأن يقول أنت مطلقة، دون المضارع والأمر. Kono artaa ka mudaari. أنت تطلق. أو أنت أطلق في الأمر. أطلق. Seeru. Sellataa. Seerataa, seerataa ka mudaari. أنت تطلقين. An hiɗa seerude. Hiɗa acciteede. O, ɗum seerataa, ɗum sellirtaa non. Ko fiilu maadi e ismul faa'il, ismul maf'uul. مثل تطلقين واطلقي. اسم الفاعل من الرباعي كأنت مطلقة، فلا يقع بهذه الألفاظ الثلاثة طلاق. واسم الفاعل من رباعي. Anndi, اسم الفاعل من ثلاثي، من الرباعي أطلق. أطلق، يطلق، مطلق، مطلق. Si ko gorko, si ko debbo wi'a مطلقة. أنت مطلقة. أما طلق، ما طلق، يطلق، طالق، مطلقة، oo ɗoo no yana. أما مطلقة, on ko اسم المفعول، أو اسم الفاعل من فعل رباعي. أطلق، يطلق، مطلق، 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 مطلقة. So a wi'i أنت مطلقة, hara na accitande. Amma so a wi'i أنت مطلقة, ɗum ko اسم المفعول. Ɗa ko اسم الفاعل من رباعي, on ɗon na konti accitugol. Hein? فلا يقع بهذه الألفاظ الثلاثة طلاق، لأنها لا تدل على الإيقاع. Sabu ɗum ɗoo, ɗii ɗoo konnguɗi tinndintaa wonde on tigi waɗii cergal ngal, konti o liɓii ngal, o waɗii ngal. So a wi'i أنت تطلقين، واطلقي، أنت مطلقة. Ɗum ɗoo مطلقة. Ɗum ɗoo fof konta haray on tigi ko cergal o faandi, ko ɗum, konnguɗi ɗin tinndintaa ɗum. Fii kala ishtiqaaqu majji on ko e aslu maadda طلق. Ko ɗum woni lasli on, ko ɗum woni daƴƴere nden. Ɗum ɗoo woni konnguɗi feeñuɗi ɗin. Jumhuuru wi'i ko ngol ɗoo konngol tun woni feeñungol ngol, ko طلق. E ko seekaa ɗon kon ko wi'uɗen ɗoo ko اسم الفاعل، اسم المفعول. Imaamu Shaafi'i wi'i konnguɗi ɗiɗi kadi no watti ɗon. الفراق والتسريح. O wi'i, mo wi'i ɓeyngu mum, سرحتك، أنت مسرحة، أنت سارحة. Ɗum no fota sa o wi'i, طلقتك، أنت طالق، أنت مطلقة. Ko non si on ni, فارقتك، أنت مفارقة، أنت فارقة. O wi'i kanko ɗii ɗoo ko gootum. O wi'i kanko konnguɗi feeñuɗi ɗin ka accitugol ko tati: الطلاق، السراح، الفراق. Ko waɗi الفراق arii ka Alqur'aan, tawa ko faandaa ɗon ko accitugol. فتعالين أمتعكن Wa usarrihkunna sarahan jamila. O tasri ari. Firaagu on ko honto ari? Aywa, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin. Ɗo kadi o firaagu ɗo ko o gollitira ko fii cergal. Imaamu Shaafi'i wi ɓay tun Alqur'aana wowlirii ɗi konnguɗi ɗo, tawi ko faandaa ko cergal, kanji kadi ko ɗi feeñuɗi. Jumhuur en wi ko ɗi kinaaya, kinaaya feeñuɗo, ko naa lafzu feeñuɗo. Ɓay hiɗi gollitiree, hara naa fii cergal. A wi'i jooni, sarrahtu naaqata. Ɓay tasrih ko oorugol. Ko huunde dumbanoonde, waɗanoonde nokku goo, tawa nde waawataa sortaade ɗon, accitaa non nde yaha. Mommunteeji ɗin, si tawii ɗi waɗaama e wano dingira, so ari a faltii ɗi, a accitii, inna sarrahtuha. Firaq, sertugol no gollitiree, no anndaa no gollitiree firaq e sertugol ɓalli ɗin. Ana ufaariquka, bon mi accii ma ɗo mi yehi. No gollitiree ko ɗuuɗi. Ɓeydi ɗii ɗoo konnguɗi, kamɓe jumhuur en ɓeydi ɗi feeña fii accitugol sonnaajo. Ko ɗi, ko ɓarindagol. En aroyay ka kinaayaaji. Al-qismu thani, alfaadun kinaa'iyatun, ko konnguɗi ɓarindayankooji. Konnguɗi kon ɓarindagol. Wa hiya al alfaadu allati tahtamilu talaqa wa ghayrahu. Ko konnguɗi tawata e nder ma'ana ko ɗi firata kon, hiɗi fira fii accitugol, hiɗi fira kadi goɗɗum goo ma'ana goo hara naa fii accitugol. Hiɗi rondi ma'ana accitugol, hiɗi rondi ma'ana goɗɗum goo hara naa accitugol. Ka an yaqula laha, wa si on tigi inni jooni sonnaajo mun on, anti khaliyatun, ko a yeewuɗo. Khaali ko mo huunde jokkaa. Mo, yani huunde jogaaki on tigi, huunde jokkaa on tigi. Imo kanko ko nii nalaniijo. Nii nalani, mo wonani hoore makko. Maanaa ko a wonanɗo hoore ma. Wa bariyatun, ko a hisuɗo. Al bari ko mo humaaki hay nokku. Joganaaki, joganaaka. Bariya taƴi. Wa anti hurratu, maayugol an ko a dimo, ko an jeyi hoore ma. An wonani hoore ma. Aw ukhruji, maa ɗum wi'ugol yaltu. Walhaqi bi ahlika, tawtoy yimɓe ma ɓen, ka yimɓe ma. Wa ma ashbaha dhalika, e ko nandi e ɗum, wa wi'ugol habluki ala gharibiki, ɓoggol ma no ka balaaje ma. Naa ka junngo an ɗo ɓoggol ngol woni goy. Ɓoggol ma no e balaaje ma. Maanaa a ɓorti, ko huminoo ko huntike. O wi'i, wal farqu bayna al alfaadi sarihati wal alfaadi al kinayati, ko sendi kon hakkunde konnguɗi feeñuɗi ɗin, laaɓuɗi ɗin, e konnguɗi ɓarindagol ngol soowaaɗi ɗin, fi talaaqi ka cergal, anna sarihata, wonde konngol laaɓungol ngol, yaqa'u biha talaaqu walaw lam yanwi. Konngol feeñugol ngol, si gorko on gollitirii ngol ɗon, cergal yaniray ngol ɗon, hay si o anniyaaki cergal. Sawa'an kana jaddan aw hazilan aw mazihan. Foti non ko o soobee o woni e muuɗum, ko jaddan, ko o soobiniiɗo, aw hazilan, maa ko o fijayɗo, aw mazihan, maa ko waɗirayɗo awaamu, jalnayɗo. Mazaha, fof ko fijugol. Hazala wa mazaha fayde no ɓattondiri. No gerdi o ɗon ɗum yanay, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku laaɗo ka o maaki, "Thalathun, tati, jidduhunna jiddun, soobee majji ko soobee, wa hazluhunna jiddun, samakala majji kadi ko soobee." Honɗi woni ɗin tati? Annikaahu, dewgal, wa talaagu, e cergal, wa rajatu, e artirgol. So inni mi okkii ma, o jiwo an ɗo, awa, ko samakala koy. Ɗon tigi addo e haɓɓere gol. So o wii mi accitii ma, honɗum? Ko samakala woni, mi fijay woni. Si tawi mo accituno mo inni, "A mi artiriima." E on jaaraama. E mi fijay woni. O arti. رواه الخمسة إلا النسائي. وأما الكناية, amma konnguɗi soowoore nden, فلا يقع بها طلاق, cergal yanirtaa sabu ɗin ɗon konnguɗi, إلا إذا نواه, si wonaa hara o anniyike cergal ngal, نية, annuye, مقارنة, hiɓɓondirɗo, للفظه, e konngol ngol. لأن هذه الألفاظ, sabu ɗi konnguɗi ɗoo, تحتمل, hiɗi rondi معنى الطلاق, cergal, وغيره, hiɗi jogi kadi maana, hiɗi jogi kadi rondi maana goɗɗum goo, hara na cergal, من المعاني, modde e maanaaji. فلا تتعين, ɗi toɗɗataako للطلاق, wona ɗi toɗɗantaake للطلاق, cergal ngal, إلا بنية, si wonaa ko annuye. Piiji nanduɗi ɗin, ko senndirta ɗi ko annuye on. Jooni, wano hoorugol tenen e alkamisa. Hooruɗo tenen e alkamisa, tawa ko o anniiɗo yoɓugol suumayee feƴƴunooɗo, e hoorɗo tenen e alkamisa anniiɗo naafugol, ko kanko gootum. Huunde ko senndita alaa sina annuye on. Ka. E wano on no wiyetee juulugol darɗe ɗiɗi, rakatul fajiri, e darɗe ɗiɗi, tahiyatul masjidi, so on tigi naati, sina o woodane ko o annii kon, seedaa ka, zahir on ko gootum. Piiji nanduɗi ɗin, ka mbaadi, ko senndirta ɗi, ko annuye on. Idan, ɓay tun konngol ngol no jogii firooji ɗiɗi. Ko honɗun anndinta en ko ngoo firo ɗoo, naa ngoo firo ɗaa? Ɓayle konngol ngol no waawi firireede nii, no waawi firireede nii. Ko anni o ina non min ko o ɗoo, ko ɗun ɗoo mi anniino. So wi ko ɗun mi anniino, na wita o way, na ɗun dey, ko ɗun ɗoo. Ɓay konngol ngol no jaɓari ɗii non. Tayyib. O wi ko ɗun ɗoo senndi hakkunde konngol feeñungol ngol ka cergal e konngol soomingol ngol. فإذا لم ينو بها الطلاق, si o anniyaaki ɗi konnguɗi ɗoo, soowoore nden, soomiiɗi ɗin cergal, لم يقع, yanataa cergal ngal, إلا في ثلاث حالات, si naara ko alhaaliiji tati. Yette so ɓen wattan ɗo ila moƴƴi. Ɓay no yaawi kan to yedditi. No, min hari, min, na ɗum mi anniino. O wii ɗoo, hay si ko ɗi konnguɗi soowooreeji ɗaa, on tigi gollitiri, si ko e nder ɗi alhaaliiji ɗoo tati o gollitiri ɗi, sellataa ko ina mi anniyaaki. الأولى, alhaali arano on, إذا تلفظ بالكناية في حال خصومة بينه وبين زوجته. Si o wowlii konngol soomiingol ngol, e alhaali yeddondiral hakkunde makko e ɓeyngu makko, sonko. Accu, mi accita, mi sali, mi tewi, mi ɗum, awa en haɓay. Awa, he, muɓu yaha ka mon. Anti bariya. Hay huunde jogaaki ma. Ko an jooɗani hoore ma. No, naa ɗo mi anniino tun hulɓingol mo. O, ɗo naa ɗum mi anniino marsataa ɗo. Ƴetti yam bugaade biranji ɗi yaasi. Ɗayde yo yaltu, yo yahu ka maɓɓe. Inna na accitugol anniyiɗaa, a ɗayni hoore ma. الثانية, alhaali ɗimmo on, إذا تلفظ بها في حال غضب. Si tawi hara o wowlu konngol ngol fewndo ka o seytini. Jooni kanko e ɓeyngu makko o alaa e sonkude. Kono mo monani ɓeyngu makko, ɓeyngu makko waɗi mo ko metti. Wari, ɓeyngu am waɗan mi ɗum. Ko an waɗi ɗum. A yahu kam innu ma a ta yawto. Ɗo na sonko goy, kono o seeti non. Wow. Ka mooɗon. Awa non o nii si tawi o ta suudu ndun yaajiino. Kun bee ko kanko, kun o memminaali o memminataako ka kun wonnoo ɗon. O, min mi wowluno ɗum kono ko seytaane. Ɗum ko seytini. Anniyanooki. Ɗo kadi alhaali on no firi. Ɗo ko alhaali on woni waɗde ta'yin al ma'na. الثالثة, alhaali tammo on, إذا تلفظ بها في جواب سؤالها له الطلاق. Ko si o wowli ɗi konnguɗi ɗo soomiiɗi fii cergal fewndo jaabagol sonnaajo on ka o lanndii mo accitegol ɗon. Accitee lan, accitee lan. Awa si tawi ko on gorko, accitee lan goy. Awa accunitee lan hoore an si tawi ko on gorko. Awa seeree lan non si tawi mi annda jooni. Mi accitele nani. Min ko mi faalaa ko mi tortike on hoore an. E na hootu ka mum. Yawana on tiina, mi anniyanooki accitugol. O woye. Ko lanndi ma ya accitu mo. Wiiɗa jooni yo yahu. Hein? Ma o wi'a, "Accitee lan, accitee lan." Min mi jogaaki magoy. Ha, wattane, ani khaliya, maanaa o jogaaki hay nokku. Si ɓeyngu ma inni, "Accitee lan, accitee lan," inni, "He, mi jogaaki magoy." Hara accitii goy. Puisque jogaaki mo haare ko honno? Muskila. Ɗum non yimɓe no heewi wolgol ɗum. Kere ko min jogii ma, min mi jogaaki ma. Wattane fondude ɗi konguɗi. Allahu musta'an. Fa fi hadhihi al ahwali yaqa'u bil kinayati talaqu. E ɗi alhaaliiji ɗo, cergal yaniray e nde sowoore ɗo. Walaw qala law lam anwihi. Hay si o wi'oyino mi anniyaaki ɗum. Li anna al qarinata tadullu ala annahu nawahu. Sabuna alhaali on, qarina on, situation on no holli wonde ko ɗum o annino law dey. Jooni non o nisiti. Fala yusaddaqu bi qawlihi lam anwihi. O goongintaake e konngol wi'ugol min mi anniyanooki. Wallahu a'lam. Wa yahrumu lizawji, no harma, wa yajuzu lizawji, afwan. No daganii gorko on an yuwakkila man yutalliqu anhu. No sella ka o halfina goɗɗo yo on accitan mo ɓeyngu makko. Sawa'an kana alwakilu ajnabiyan, foti non gorko on ko janano. Gorko janano, no sella ka on ti halfina gorko janano, mo o yiida na siɗɗo makko few, inna yaw accitanaa mi ɓeyngu am. No sella. Aw kanat zawjatu, aw kanat azawjatu. Ma hara ko ɓeyngu on tigi tigi. O halfina woni jooni, ya waawi accitude hoore ma ɗo. Mi halfiniima ɗum. Fa yajuzu an yuwakkilaha fihi. No sella ka o halfina sonnaajo on yo accitu hoore makko. Jooni yahu ndaara. Sa tawi ko en sertu ɓuran ma, haray mi halfiniima ɗum ɗon jooni. Wa yaj'alu amraha bi yadiha. O waɗa fiyaake sonnaajo on e junngo makko. Fa yaqumul wakilu maqamahu fi sarihi wal kinayati wal adadi. Haray o mo o lontini, si ko goɗɗo o lontini, yo accitu ɓeyngu makko, on ɗon wonoya e place makko on ka konngol feeñugol, maa ka konngol soomingol, maa ka limoore, ma lam yuhaddid lahu haddan fihi. Ɗo nde o happanaali mo ɗon limoore. So inni, "Yo accitanaa mi ɓeyngu an gootal." O yahi, o wi'i, "Mi accitii mo tati." Maa mi accitii ma ɗiɗi. O woya, ɗum dagataako. Kono so woni jooni mi, fii accitugol ɓeyngu an ngol, jooni mi halfiniima ɗum ɗon, jooni ɗum ɗon e sookeeje ma an. O yaha o inni, "Ee, mi accitii ma ɗiɗi hen. Ko min ɓeyngu ma, min moodi ma halfini mi fii accitugol ma, mi accitii ma ɗiɗi." Ɗon haray ɓay tun happanaano mo limoore, ɗon ƴettete ɗiɗi on. Amma si ko kanko sonnaajo on, o inni jooni, "Awa, kon ko mi joginoo min, fii ma, fii accitugol ma, mi waɗi ɗum e sookeeje ma, mi tumbi on, mi watti ɗum e sookeeje ma." Ɗo, si sonnaajo on wi'i, "Awa, mi accitii hoore an ɗiɗi maa tati," lahu an yunakiraha. No sella ka o inna, "O woye, naa ɗum mi wi'inoo de min. Min kon faanno ko gootal. Parce que ko wonanimmi ko min sunna, ko mi accite gootal. Hara mi jokkintinaama kadi accitande, haa tuma eddinɗaa edda on timmi. An non sa wi'i ɗiɗi tati, non naa ɗum mi faandino fes." Ɗon lahu an yunakiraha, o inna o gasataa. ولا يقع الطلاق منه ولا من وكيله إلا بالتلفظ به. Sellata ka cergal yana, naa moodibbo on, wonaa mo o halfini, sinaa wowlugol. Miijagol ngol tun wattaa cergal. فلو نواه بقلبه, so anniyike cergal ngal ka ɓernde makko, لم يقع, ɗum yanataa so wowlaali. حتى يتلفظ, haa o wowla, ويحرك لسانه به, o memmina ɗemngal makko ngal e ngol konngol, mi acciti, mi seeri, mi jonniti. Amma miijagol ngol tun o, لقوله صلى الله عليه وآله وسلم, sabu maaku Nelaaɗo ko maaki, إن الله تجاوز عن أمتي, Alla yawtanii mofte an ɗen, ما حدثت به أنفسها, ko ɗe miijii ka wonkiiji majje, ko ɓe yewtiri wonkii kin tun, ما لم تعمل, ɗo nde mofte ɗen gollaali ko ɓe miijii kon, أو تتكلم, maa ɓe wowli. فلا يقع الطلاق إلا بالتلفظ به, cergal yanataa sinaa on tigi wowlu konngol cergal ngal, إلا في حالتين, sinaa alhaaliiji ɗiɗi. الحالة الأولى, alhaali arano on, إذا كتب صريح الطلاق كتابة تقرأ. Si on tigi windi cergal ngal, windugol tawa bindi ɗin no janngoo, min kaariijo, mi accitii sonnaajo an kaariijo. Ɗo on tigi wowlaali, o windu tun, kono ɗon non kontete. ونواه, o anniyoo ɗum non, on tumaati وقع, ɗum yanay. وإن لم ينوه, si o anniyaali ɗum, anniyaaki ɗum, فعلى قولين. On tigi winda tun, mo windu sama kala tun, o winda e امرأتي طالق. Ɓeyngu an ko accitaaɗo. Jooni no gasa hara ko e wonde computer mo, o winda ɗon tun, امرأتي طالق. Kono kanko o anniyaaki wonde o accitii mo. Ko ndaarugol tun si mo waawi windugol on phrase ɗon. Ɗum non haray kontataake. Kono o anniyike jooni ko fii accitugol ɓeyngu makko, kono faalaaka wowlugol. Jooni o winda esiraaɓe makko. Min kaari, mo kaari, haa e kaawan kaari, haray ko teddungal mo ɗon, haray jiwo mon kaariijo, ma geɗal mon kaariijo, mi accitii mo. اللهم صل على محمد وسلم. Ɗo haray yani. Ka o windi ɗon haray kontete. Si o inni min kaariijo, si tawii o lettre an ɗo hewtoyi on, onon kaari, haray mi andini on ɗon, haray mi accitii ɓeyngu an. Ɗo so o wii si lettre on hewtoyi, fani lettre on hewtoyaali, haray accitande nden kontaaka. Ɗum si lettre on, o nisti, o hentike lettre on, o seeki, haray kontaaka accitande. والذي عليه الأكثر أنه يقع. Wo si tawi on tigi windi, hay so anniyaaki cergal, ɓurɓe ɗuɗɓe e karamokooɓe ko inni ɗum yanay cergal. Sabu no ko heewi kon tigi windata hara o anniyaaki. الحالة الثانية, alhaali ɗimmo on, التي يقع فيها الطلاق بدون تلفظ, ka tawata cergal yanay, hara wowlaaka konngol cergal ngal, إشارة الأخرس, ko eɓɓalle mboboojo, بالطلاق, cergal, إذا كانت مفهومة, si tawi ɗen eɓɓalle no faamini. Si mboboojo wi, إشارة مفهومة. Ti waɗde ndu ara faamike ka. Lanni ma o jogoo mo, ɓeyngu makko jogoo ma ngo henna. O adda junngo esiraaɓe makko o inna. Ɗo o wowlaali. Kono anndaama ko honɗum o faalaa ka. Ɗon ƴettete. وأما عدد الطلاق, amma limoore cerle ɗen, فيعتبر بالرجال حرية ورقا لا بالنساء. Amma limoore ko cerle, ko cerle jelu on tigi newnana, ɗum ɗo ko taskortee ka worɓe ɓen, ndimankaagal ngal e yette soyaagal ngal, wonaa sonnaaɓe ɓen. Maanaam, wi'ugol dimo on no newnanaa accitugol tati. Si ko yette soojo on ko ɗiɗi, ko hombo kontetee ɗon? Ko gorko on. Maanaa mun, gorko on, si tawi ko o dimo, so o ƴettii korɗo njombere, himo haray mo jogii cerle tati, accitugol mo cerle tati. Si ko dimo o ƴetti, ko cerle tati. Jiyaaɗo yette soojo, o ƴetti debbo dimo, ko accitalle ɗiɗi o mari. Bi maanaa ko gorko on wona e konteede, naa debbo on. العبرة بالرجل. Ɗo ko konngol goo. Konngol goo no wi'i, ko debbo on wona e ndaareede. Maanaa mun, si gorko dimo, e ngol konngol ɗon, si gorko dimo ƴettii korɗo, ko o mari accitugol mo ko laawi ɗiɗi pet. So acciti mo laawi ɗiɗi, hara o yahi, hara o harmi sinaa tuma gorko ƴettoyi mo. Si korɗo, maccuɗo ƴettii debbo dimo, mo jogii accitalle tati. Kono ko selli kon ko ɗun ɗoo. Ko selli kon ko gorko on ndaaretee. Si gorko on ko o dimo, o ƴettii korɗo, ko o mari accitalle ko ɗiɗi. Accitalle tati, afwan. O jogii accitalle tati. Si tawii jiyaaɗo on ƴettii dimo, kan kadi mari ɗon accitalle tati. Accitalle ɗiɗi, afwan. Ko kontetee ko gorko on. Li anna Allaha khataba bihi rijala khassatan, sabu Alla ko ewnii fii accitugol ngol ko worɓe ɓen, wonaa rewɓe ɓen. Kama qala ta'ala, ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliqhunna li iddatihinna, ko worɓe ɓen wowlna. Wa qala ta'ala, wa idha talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna. Si on accitii, ɗo fay ko worɓe ɓen wona e wowlaneede. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, innama talaqu liman akhadha bis-saqi. Anndu ko mari cergal ngal ko nanngoowo busal ngal on, e belere ndun on. Maanaa, dakmitotooɗo ko gorko on. Fa yamlikul hurru thalath tatliqatin, gorko dimo on no mari accitalle tati. Wa in kana tahtahu amatun, hay si ko korɗo woni e ley makko, hay si ko korɗo o jombi, hara mo mari accitalle tati. Wa yamlikul abdu tatliqatayni, yette soojo on kañum ko mari ko accitalle ɗiɗi. Wa in kana tahtahu hurratun, hay si no e ley makko, e dewgal makko, debbo dimo. Fa fi haali hurriyati zawjayni, e alhaali ndimankaaku njombinirɓe ɓen ɗiɗo, yamliku zawju thalathan bila khilafin. Ɗo haray gorko on no mari accitalle tati ko aldaa yeɗondiral. Si tawii ko gorko dimo njombi debbo dimo, ɗon no fottana wonde gorko on no mari accitalle tati, laawi tati. Wa fi haali riqqi zawjayni, ka alhaali maccangaaku njombinirɓe ɓen ɗiɗo non, yamliku zawju talqatayni bila khilaafi. Hara gorko on ko mari ko accital ɗiɗi, ɗum kadi yeddondiraaka. Si tawii ko yette soojo njombi yette soojo, ɗo gorko on ko mari ko accital ɗiɗi, ɗon yeddondiraaka few. Bi maanaa jiyaaɗo ƴettii korɗo, ko o mari ko accitugol ko laawi ɗiɗi. Accite artira kanko nde wootere pet o mari. So o acciti o artiri, o acciti ɗimmun hara yahi. Ɗon ko tuma goɗɗo ngon jomboy mo acciti, maa maayi acci si o ƴettan. Ɗon yeddondiraaka. Si tawii ko dimo, gorko dimo ƴetti sonnaajo dimo, mo mari accite artira laawi ɗiɗi. So o acciti o artiri, o acciti o artiri. So o accitoyi ɗon tammal, haray ɗon debbo on harmi makko haa tuma goɗɗo ngon jomboy mo. Amma si yiltondirii, ko ɗon yeddondiral ngal ari. Si yiltondirii, si tawii gorko dimo on ƴettii korɗo, maa maccuɗo on ƴettii debbo dimo, ko ɗon yeddondiraa, ko hombo e maɓɓe ndaaretee ka limoore? Ko debbo on ndaaretee kaa ko gorko? O haalni en ko jiccini kon ko gorko on ndaaretee. Hombo jeyi ɗum? O wi, wa innamal khilaafu, anndu yeddungal ngal ko woni, fiima idha kana ahadu zawjayni hurran, ko si tawii goɗɗo e joomidirɓe ɓen ɗiɗo ko dimo, wal akharu raqiqan, oya ko jiyaaɗo. Wa sahih, ko ɓuri sellude kon, annal i'tibara, wonde tasakuyee on bi halati zawji, ko alhaali gorko on, hurriyatan ka ndimankaagal, wa riqqan e ka njiyankaagal. Kama sabaqa, no attori non, no wowliɗen non law. Li anna talaqa haqqun li zawji, sabu cergal ngal ko haqqe gorko on. Fa atubira bihi, o taskora kanko fii cergal ngal, ka limoore. Wa yajuzu al istithna'u fi talaqi, no dagii ittintinnugol. Tawi, ɓe inna waɗo juuti, en wonɗo nani. Ko lutti kon yona dambugo, yona finande, malish. طيب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Gasa yetto soɓe gono iwri Madina hay ɓe hewto yalta ka suudu. Ka carton waɗa ka. Woɓɓe landi o yeeyugol ɗe lekkele ɗe tawata ka carton majji hara e ɓortiiɓe haa laaɓi posno toon, hara ɓe yaltini fof no desina haa moƴƴi. Dagaaki yeeyugol weeɓutugol ɗum ɗon. No haani sonti hen ɗum o waɗa fetre, waɗa ɗum o fewndo ka awra won ɗum non kanko, ɗum ɗon o niɓɓintina ɗum ɗon. Ɗum accirgol ɗum ɗon non, ɗum naa ko dagi. Waɗi ka banu Adama wirti, woni ko kanko tigi wirti, woni ko e photo, woni ko e dessin, woni ko ka woni woo, ko ko memminte tanaaji. Yi'ugol awra memminay faale. Ɗum haray yeeyooɓe ɗum ɓen fow, ɓe ndaaru ka awra won ɗon, imma ɓe ɗaɓɓa goɗɗum ɓe koola ɗon, maa ɓe waɗa fetre amin ɗon on yo niɓɓintinne. Naam. Woɓɓe lanndii o mo jombi sonnaajo ɗimmo, soodan mo danki non kesi. Tawa sonnaajo arano no marno danki kikki. Jooni hara ko bee sonnaajo arano on kadi bee kan kadi o heɓa danki kesi. Ko fereeji ko watte ko fii yo jombajjo on ar. Ɗum ɗon tawaaɗo on rambusataake. Ɗon na senndugol. Kono ɓurde ka jomba naati. Ɗon on haray ko yo ɓe senndu. Si tawii ko non, yo soodu danki kin tawo e wuuto on ado jomba naatude. Kala fere ko o waɗi e ko o moƴƴini kon fof, fii no jomba arda, ɗum ɗon naa bee oya remboursé. Wonaa valise on, wonaa ɗin piiji fof. Kono so ari o woni haa neeɓi, o soodanaama danki kesi, haray oya kañum kadi ɓe jogii hakke ɓe fof ɓe fota. Kan kadi yo soode danki, o sansane kan kadi danki. Ɗon woni nunɗal ngal. Naam. Ɗanni. Tayyib.